Sari kaham jotono no han helam sukru an kwtal vlog o. Ko tini khe chwng kheto o tini a mamani nahadi aswk khe satung tung kha tini ko aswk kwbangma mankha gura mang nahadi. Kwbangma thaisa wng tongkha. Ko jagur bwsa hai ko jagur khe pasta mankha. Ko satung tungmani aswk khe thwi tongma khe hwnkhe mo sini kheto o no gunthorok sini kheto o hwnkhe thwi tongma khe hwnkhe ama tola jal yasagwi twi phiyogwi rwkha hwnkhe ha yang tola yang khe kheto o rwkma hai khlai hwnkhe jalo kaibai khe sudam rwgwi khokha hwnkhe light rok mankha. Hwnkhe tabuk nokno haino hai light o chomjak phunuk pirano mo hwnkha hwnkhe thok tubukha hwnkhe se mui songsinai tabuk thok kwrwi wng tongkha phirsa dai tongnai. Hwnkhe tabuk nokno phunukgani haino hai light o chomjak. Iko, oro light o chomwi narwkha se. Ui, bijuk bar thwk. Ui, bar thangma khe. O ma, ses, tale sang bangkha tebo. Kono hari yang se bar tong su kotor mo. Ei. Ei, o, hache bar tong su. Eh. Kul samaliya. Hwnkhe naidi dibon twi tukui paima saya leta pata sikwa. Hai arok swnam masko kolom kha. Tabo hai ma tukui phinai. Mai to song paikha, mui khe songya ko, thok tubya ko. Thok tub hwnkhe mui songnai, hwnkhe tabo moso khulgwna. Moso khulwi a mosdeng baja khaisanai, nok nai tongdi. Tabuk khe ang moso rok khulbai, arok swnamwi twi rok tukui. Berai tongna hinwi phaikha lama o. Ano kosamani saphani ani bai patang di phaijak. Nini bai patang. Lam kisi beda nokha somma nai nokno phunukgano. Nahar nokha kosom. Yang khe satung sutung tong nahari. Betha naisila. Yang khe satung. Yang khe nokha kosom. Aske kosom. Yang khe tatung. Yang khe nokha kosom. Tamo. Chwng biyang beraini sari. Ha? Bro. Tamo? Buchi ani kok tam chu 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 pini. Wami kasi. Abudung tile. Bwkhwnai rajak nani dibo. Bwkhwnai rama solyang tongkhna. Bwkhwnai rai rwmani bono miya. Ba nokha mar kosom khna hadi. Nokha kosom. Boro beraine? Ha? Samni rok phai? Tamo? Beraine? Biyang beraine? Tabuk se satung rok tongwi tongo. Yang khe sa nokha somwi tongo. Phaigilak saris taka. Iko naidi tabuk khe berai yakwi phai. A baji khainai nai tongo. A baji khainai songnai. Iko naidi. Oh. Iko naidi thok rika tabuk baji khainai. Iko light chomjak tongo. Nwng tini abai bai khe mai chanai sai khna gari. Da? Thaske da chanai. Thok hwnkhe thaske chanai, thok hwnkhe thaske chanai. Bwtwi se thok ri nai ang to. Thok khe chanai, bwtwi chanai bwtwi. Abiya. Hwnkhe mui rok songbai male, tao current bo kwrwi, tos semna nangwi tongkha, aboni bagwi. Moso khe ma chanai. Khwnadi, tao khe a baji khaiwi tongkha. A baji khainai mui thok rwi tongkha. Mui thok rwi khe a rok khichormani, nokno exam current phaikha. Go mamui rok songmani pore tabuk khe budukno mai sari tono. Go bono a bazar bai se romai saphiki. Niko bo manwi thwngwi tongo bini twi botol. Bini manwi nahari kwbangma ration ni bag o dajak ration ni. Ni manwi teibo kwbang phunukdi bere bag ni. Bag ni manwi phunuk de. Do. Buko bag chikhakli. Ko, tang khulok sila. Ha? Duita? Ui, oh ma. Tam khitari paikha sila. Ta bag khitari paikha na. Patam khe. Ari bini manwi bangmani thwngjana. Wow, swini mwkhang se nagari, mo kuchuk kuchuk. Swi bokhorok dajak nahari bego swi bokhorok. Hingke norok bai tini jora tei aswk nung sinai, ani vlog tei log rwliya. Tini bagwi aswk nung sinai, jotono no hor kaham, jotono kaham kwrwng khe thubaidi, kaham kwrwng khe tongbaidi. Aswk nung, ha?